Иккӗмӗш тӗнче вӑрҫинче пуҫ хунӑ 27 миллион салтак ячӗпе астӑвӑм сачӗ ешерӗ. Ҫак тӗнче шайӗнчи акцие Чӑваш Ен те хапӑл туса йышӑннӑ. Ҫут ҫанталӑк тата экологи министерствипе Канаш вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем, ял ҫыннисем Вӑрмар тӑрӑхӗнчи Саруй ялӗнче паттӑрсене асӑнса йывӑҫ-тӗм лартрӗҫ. Вӑрмар районӗнчи Саруй ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Павел Порфирьев вӑрҫӑ пуҫлансанах фронта тухса кайнӑ. Вӑл 25-мӗш танк бригадин йышӗнче ҫапӑҫнӑ, рота разведчикӗ пулнӑ. Парӑнма хӑнӑхман хастар салтак кашни кӗрешӳрех паттӑрлӑхпа, хӑюлӑхпа палӑрнӑ. Вӑрҫӑ хирӗнче те вӑл мӗн ҫӗнтерӗве кӗтсе иличченех пулнӑ. Павел Порфирьевич пурнӑҫран уйрӑлнӑ пулин те паян унӑн паттӑрлӑхӗ ҫинчен тирпейлӗн упранакан медальсемпе орденсем аса илтереҫҫӗ. Унӑн ырӑ ячӗ Саруй ял-йышӗн чӗринче те ӗмӗр-ӗмӗр упранать. Астӑвӑма ҫирӗплетме, ӑна ӑруран ӑрӑва куҫарса ентешӗн паттӑрлӑхӗ ҫинчен каласа пама малашне ӑна халалласа уҫнӑ аллея та пулӑшӗ. Ҫак сӑваплӑ ӗҫе пуҫарма ял халӑхӗ тӑрӑшнӑ, ятарлӑ лапам йӗркеленӗ, ӑна тасатса тирпейленӗ, карта тытнӑ. Веҫех хамӑр вӑйпа тӑврӑмӑр ҫакна. Пӗтӗмпех кунта питӗ мусор нумай пулнӑ. Вон мӗн чухлӗ ҫап-ҫап касрӑмӑр. Ой, питӗ, питӗ кӑмӑллӑ. Хисеп туни. Питӗ, питӗ лайӑх. Хыр, чӑрӑш, туя йывӑҫҫисене Канаш вӑрманлӑхӗн ӗҫченӗсем сӑнаса тӑрӗҫ. Тепӗр темиҫе ҫултан ҫак 114 тӗм ешерсе тавралӑха илемлӗх ытамне, иртсе ҫӳрекенсене вара аса илӳ авӑрне путарӗ. Халь калчисем пока еще ӳсме пуҫламан, ҫавӑнпа халь питӗ вӑхӑтлӑ сезон халь. Тепӗр эрнерен, 10 кунран уже поздно пулма пултарать. Килте лармалли ятарлӑ йӗркене пула йывӑҫ лартма аслӑ ӑрури ҫынсем, Павел Порфирьевичӑн пӗлӗшӗсемпе тӑванӗсем тухаймарӗҫ. Апла пулсан та «Астӑвӑм сачӗ» акцие пиртен кашниех хутшӑнма пултарать. Ҫакна тӑвас тесен пахчана е ҫурт умӗнчи сада тухса вӑрҫӑра пуҫӗсене хунӑ тӑвансене асӑнса йывӑҫ лартмалла. Акцие хутшӑнакансен сӑнӳкерчӗкӗсене «Сад памяти дома» тата «Сад памяти Чувашии» хэштегсемпе социаллӑ сетьсене вырнаҫтармалла.